Haji, enggak mau bahatinya, kacau menikah kok no, mau kok tang boya kok thuma boya. Tinen menikah thene kok kai mutai ri lai mani, do mutai ni kok, mutai ri lai mani. Kai ani nana mutai ri tong hata, robar ni horo chanjawo bo mutai ri u. Ka mutai ni mungta mo hanang sing kata, jaga u kai jaga lui mutai ri tong khaba khok chai ta. Cái nana tamu kelai silang cái mutai di wo hinchau tam mutai ni sanga cái boroknya hinchau cái tamo cái boroknya cái i hai boroknya apa tam se apa kok borok da kok borok ta kok wan jai hin sanga tang bo cái sido boroknya sab kok wan jai kok borok hin sai man cái boroknya cái ba sudoknya botong na ngane hi saka tang bo apa cái ha ka mun le khar mutai tong nei ro bo a mutai khul moi tong nei ro ta boroknya ka bo boroknya no tong khai ba sudoknya botong na ngane cái sudoknya no kere hinga boroknya bo kere ta hi saka tang bo boroknya ba kok wan sip le apa kok borok ya hi saka ta nga ba sini mutaya aba ti prasa mutai bele wan sani mutai se hi saka ta wan sarok se borok no kotor no borok hunta busajung no ka konya hno konna hno kenya hno kok borok hen ka ba saje gokra se hno saje kotor saje gokra ati se hno okra ma hno saje gokra saje kotor ma ati hinda saje kotor ka borok kenya ba kok wan je sabo kok wan je be kotor no borok hno kai busajung no ba kenya henta ga borok kenya ka ba kok wan je ga ba wan sani mutai se aba cinti prasani mutai ke kelaya hi sakatang bo laka ha ka mun le khabar jata na mutai di nai ba aru mutai khulum tong ne bo borok kenya to sutok kenya botong na ngane sutok kenya botong na na ta ke sida sutok kenya kunya ro kere sai mia borok kenya khabar kenya hai sutok kenya kere ga borok kenya ba kere ta yang sakata borok kenya mane na aba saja gokra saja kotor si aba wan sarong mutai se kele aba sini mutai ya sini mutai kai sing saja kotor saja gokra si na nang kai borok kenya sing ka tang ti prasaka borok kenya di tang kok wan jai be borok kenya hane mutai ni mung phar hin sakata nang ti prasane mutai kai saja kotor saja gokra si hindi tam borok kenya hama borok kenya ka kok wan jai se kotor no borok no kenya sajang no kenya kai aba wan sani mutai si aba ti prasane mutai ke la ya hin sakata yo borok ta ko borok kenya mane ga borok kenya ka sutok kenya botong na hin sakata ga bos borok kenya saka ba sutok kenya ka kere je ba hin sakata bo borok kenya to ka sutok kenya tong na ngana sutok kenya kere ga borok kenya ba kere ta borok ba aba wan sak ko se borok no kotor no kenya ba sajeng no se kenya hano ka borok kenya ka ba sajeng ko kara sajeng ma kotor ati sajeng ko kara okra ma mani se engka ti prasan mutai wan sam mutai chen sakata hambai tine ne suno kok mutai ri lai man kok borok kenya lamina bye bye